Ja võitja Dmitri Aristov siis finišis ja kohe-kohe ka saame ka aja teada. Mikrofon küll sinna nii jõua, aga Marika võib öelda. Ei ütle. Võiduaega. 28, 22. 28, 22 siis võiduaeg. Дима, можно немножко? Или как у тебя чувство? Нормально. Нормально? Да. Ну, поздравляю. Легко пришел сегодня или как обычно? Как обычно. Трасса прошлого года была уже ясно. Как он такой? Легкий вообще-то для бегуна? Ну, трасса-то легкая, ну что, она кривая на второй половине дистанции для колен. Очень больно бежать с коленом больным. Ясно. И сейчас в Сaaremaa, да, следующее соревнование? Да, 1500 и 5000 метров. Успеха, спасибо. Edu siis ja ütles jah, et distants on küll selline sile, aga lõpus on nagu kõver, et läheb nagu põlvedel on väga raske joosta, et kogu aeg kurviline on, nii et kord ühele poole, kord teisele poole. Ja järgmised võistlused tal juba Saaremaal, siis Ida-Virumaad esindamas seal Eesti mängudel. Reede, laupäev, pühapäev on Eestimaa mängud käimas Saaremaal ja Kuressaares ja jookseb ta siis seal 5000 ja 1500 meetrit. Ja tuleb teisena siis on seal tulemas Deniss Košelev ja edestab siis isa natukene aplaus siis ka talle, parim Sillamäe võistleja täna. Ja kolmas Vjatšeslav Košelev. Ka talle aplaus, nii et 3 meeste absoluudi kiiremat on finišis. Numbrid võib jah panna sinna, kus te võtsite, seal taga on karp olemas. Nii et 3 kiiremat on finišis. Ja ka 4. Suurt medalit küll ei saa, aga aplausi võib tema ka saada, nii et pärast vaatame ka võistlusprotokollid üle, et võib-olla jõuab ka oma klassi võitja peale, aga tundub, et mitte nii, et aplaus siis ka 4. lõpetajale on ka teie ees. Nii et 4 kiiremat meest ja naistest oli siis rajal siis seis selline, et esimene oli Hillevi Velba. Teine oli Malunide Peta Pikka, aga jätame siis selle finiši peale. Äike oli 3. ja teine oli seda vana Melu. Aga pole midagi. Melutreeningud on olemas, tuleb minna. Ja tuletan siis meelde, ärge kõik kaugele minge, aga kes ei jõudnud esikolmikusse, sest lõpus on loosimine. Loosiauhinnad on küll natuke märjaks saanud, aga pole hullu. Ja nüüd on jah, pikem vahe oli seal oli German tuli ja siis tulid järjest jooksjad ja nüüd järgmine jooksja on mäe peal, see ongi German Terechov. Ja kes juua tahab, siis joogitopsid on täiesti olemas ja vesi on ka olemas. Ja German Terechov siis tuleb 5. Ja ka väga tubli jooksu teinud. Ja aplaus siis ka 5. lõpetajale, German. Maladjets. Ja kohe-kohe ka 6. lõpetaja finišis ja pika sammuga. Ja aplaus siis ka 6. lõpetajale. Ja on rahul endaga, see on kõige tähtsam. Nii et Sillamäele järgmine kordne hea koht. Ja 7. lõpetaja tuleb ka juba lõpuringile. Lõpupoolringile õigemini. Ja 267 lõpetab 7. Nii et aplaus tallegi.
kõik olete tublid olnud. Ja kas jõuab ka naiste parem täna esikümnesse? Ei vist. 8. lõpetaja number 69. Ja jõuab täpselt hiljem esikümnesse, nii et 8., 9. koht läheb Peterburgi. Ja 10. just 10. koht ja naiste parim Hillevi Velba on nüüd finišis võitjana ja suur medal on tema, nii et 11. meestest 10. number 183 ja 12. ja tundub, et Toila jooksjates parim ja nüüd läheb talle üks neiu ette. Neiu, kes on vahepeal lapse saanud, vähemalt endal hoida. Ja Tanel Leisalu siis peaks olema parim. Kohaliku, vähemalt viimases protokollis ma vaatasin, oli Voka ilusti tal kirjas, nii et. Ja on nüüd, kas on juba, nüüd on mul numbrid segamini juba. Sergei Tassimov sai 13. koha või 12. Ühe kahest sai. 13. Nii ta on. Trinaatsest ei meesta, aga mõlemad arvud olid õiged, sest ta oli 12. meestest. Nii et keerutasin välja ennast. Tuletan meelde, siis kui kõik on ilusti finišis, toimub ka lõpetamine selle näol, et on autasustamine ja kes siis jõua tahab, meil on täna ise teenendamine, saate jõua. Emme lapsel on pissi häda, kas ei jõua kiire. Muidugi on hirmus seal. Potis on alati suur auk ja see on hirmus asi. See ei ole mingi ühesilmaline kolet, aga tegelikult ma ei räägi teile hirmu juttu, muidu keegi pärast ei lähe. Käige ikka, ärge kartke. Nii, 13 jooksjat on finišis ja nüüd on suurem paus ja ei tule. See on seal vale jooksja. Liiga väike selle distantsi jaoks. Võitja finišist on möödunud juba 8 minutit. Tuletan meelde, autasustatakse siis noorte jooksudel vanuseklasside esikolmikuid ja pikal jooksul siis iga vanuseklassi koondi 3 paremat ja iga vanuseklassi võitjat. Ja lõpus veel siis ka hulgaliselt loosi auhindu. See on lihtne moraal, kui kardad alla tulla, ära mine üles. Kõik on väga lihtne. Sest iga poolt, kus sa oled üleval olnud, sealt sa pead kunagi ka alla tulema. Nii et jah, ma ei tule alla. Ja issi tuleb, võtab alla, nii et ei tule. Võtab juua hoopis onu. Nii, aga tuleb järjekordne. Ja nüüd naiste teine tundub õige. Revetta muidugi oli. Revetta ma unustasin su vahepeal ära, suured vabandused. Võitja finišist on 10 minutit möödunud ja naiste teise koha saab meil
Reveta ja keegi on seal finišikoridori sees, aga ja aplaus siis, teine koht naiste eest. Reveta Reiljan on finišis nüüd ja Randi tema järel. Nii et 15 võistlejat on finišis edukalt. Jooksid kogu aeg nad koos ja nüüd siis on videopilt, kus võib öelda, et ühel on liiga palju riideid seljas. Pärast siis võite vaadata, mis see videopilt näitas. Nii et kes tahab käia suure auguga kohas või siis koolimajas on täiesti olemas. Viisteist võistlejat on finišis. Kas Marika oskad öelda, mitu võistlejat läks? Ei oska, ega ei peagi oskama. Alla 100, selge, täiesti piisav. Üle 10 ja alla 100. Nii, järjekordne lõpetaja. 2 lõpetajat isegi tuleb. See on siis 16. ja 17. lõpetaja peaks olema. Ja ka kohalikke jooksed siis finišisse. Ja laps koha on rõõmus vähemalt. Kus sa nii kaua olid? Pole midagi. Kui isi saab rohkem trenni teha, siis ta tuleb kiiremini finišisse. Nii et, aga isil on niigi nii palju võistlusi, et ja tundub, et naiste 3. tuleb ka absoluudi 3. Nii et Marika, sa võid ka endale kirja panna seal. Et ja tuleb siis aplaus siis ka naiste absoluudi 3. suure medali omanikule. On ta ka finišis, nii et väga tublid. Ja naiste 4. napilt suurest medalist ilma jäänud ja vahepeal siin siis sai üle kiidetud, nii et aga neiu haige kurguga võistleb, nii et kiusta, nii et ma ütlen haigetest inimestest parim, ütleme. Tule, lõpuni ei ole palju. Ja nii, aga tal on õnneks on tutvused apteekis, nii et ta saab soodushinnaga ravimeid endale, vähemalt särgi järgi. Ja Kaja siis, ma arvan, et Kaja on oma vanuseklassi võitja, nii et vähemalt naeru järgi, aga ta on alati rõõmus, nii et kunagi see aru, kas ta võidab ja on teine. Ja Kaja Jõemets siis kamm ja korraldaja on ka lõpuks kohale jõudnud. Irina, ta ždalisti peada. Ždali, nakonietst. Nii. Et ootame siis ära kõik ilusti lõpetajad ja pärast seda on autasustamine. Ja siis ka lõpus loosimine. Ja poiss, kui sa järgmine kord auto juurde, võtab mingi terav asi kaasa, siis saad nagu sinna joonistada erinevaid asju peale. Jah, et seal on nii ei jää peale, need kuluvad ära, aga siis kui on nagu selline nael või siis on palju huvitavam. Ei, tegelikult autod ei ole mänguasjad. Toitke teravad asjad autodest kõrvale, et onu võib nalja küll teha, aga naljad lõpevad niimoodi, et kätega võib ikka pai teha autole, nii et pole hullu, aga ei saa. No nii. See on ikka hea, et vahest saab midagi anda ka. Anda ei võtta.
raske oli? Ahah, ei. Kui see on parem, siis pidanud. Koos korteri võtmetega vaata. Palun. Ja järjekordne lõpetaja on ka finišis naistest 5, nii et väga hea jooksu teinud. 6. Sa olid 5, aga sa olid oma klassi parim, vaata. Mis sest? Hea küll. Что музыку выключу, потому что я разговаривать хочу. Нет, так нельзя, это не такая система. В следующем году побольше поплатишь, тогда идет такая система, когда и музыка, и разговоры. А сейчас сколько поставить, только есть, так что. Вариант только, что я сам петь могу, но это в следующем году никто не придет на соревнования тогда. Laukene. Ja tuss on väljas, siin oli vahepeal. Vihma sadas. Nii et ärge kutsuge. Jah, ilusti võib siia panna, aitäh. Ja tuleb siis, peame Kaja käest küsima, kas 7. naine on. On see 7, jah? Selge, aitäh. Nii. Selge. Järgmine kord me saame Kaja, mina olen jooksma, Kaja räägib. Kalina Klasova ja Illuka valla parim siis täna. Молодец. Järgmine oma klassi võitja võidavad oma klasse. Klasse on rohkem kui osavõitjaid. Õige. Ja aplaus siis taas klassi võitjale. 15 nii nagu vanus, nii nagu number. Ja hakkame vaikselt juba siin valmistuma selleks, et me saame hakata isegi autostama. Noored on valmis vist, aga ega meil kiiret ei ole kuskile. Kõige huvitavam osa loosimine on veel ees. Armis lõpetaski selja peal. Hea küll, ma ei tee neid nälja. Nii. Just. Ei tohi ema kiusata. Ja see ei ole... Kes see kiusab seal üldse? Ma ei näeks. Selge. Nii. Ja järgmine aasta vist hobuse jooks siin on kellegi hobune laua peale pantud. Hästi palju huvitavaid. Jaa, ei ta on pestud juba, täna on meil ülevalt tuli alla. Võiks ükskord teha nii, et kõik lisavad numbri ära, siis tood järgmine kord tagasi. Siis ei ole ühtegi numbrit pärast. Et jah, et ei neid numbreid ikka vahel pestakse, nii et muidu oleks nad päris õudsed. Nii, vaata, et vette ennast pooleks ei tõmba. Nii, ootame, tähelepanuga ja täidan siis ka korraldaja soovi, panen vahepeal muusikat, так что Ирина, сейчас нельзя еще кто-то бегает наверху, на горке. 2 даже, 2 inimest isegi jooksavad, nii et jääb praegu muusika ära. Hea inimene, kes lubabki. Tuletan meelde, autasustamine, siis on loosimine, nii et ärge ära minge. Igal juhul tasub olla lõpuni, loosi auhindu on palju. Muu hulgas läheb loosi Verivärske Kiia, suur sponsor Marika Rajalt. Saate talle temaga pilti teha, midagi muud ei saa, aga pilti võite teha. Nii et. Ta on kraani eest. Nii, number 51 finiš siis, väga tubli. Ja neidudest, keegi lubas käima minna, aga näed, ei saa käidud, saab joostud hoopis. 51 ja 75. Ja ega käia on kindlasti raskem kui joosta, sest käimisel läheb rohkem aega. Jämme juua.
õige. Niisiis. Lapsed on rõõmsad, kõik on rahul. Emme vaata, mida teeb tädi Remeta, tõmbab käed pikaks, vaata. Tegelikult mingi versioon on niimoodi, et ei tohi lapsega teha, aga seal oli hästi palju versioone, et lapsega ei tohiks mitte midagi teha, et ei tohi üles tõsta ega alla panna. Et jah, et lapsel peab mõnus olema. Kui laps tunneb ja rõõmustab, siis järelikult tal on hea olla. Mul on omal 2 tükki, kellega ma teen, ühega enam ei jaksa, aga üks teeb ise peaaegu minuga. Aga väiksemaga ikka jaksen. Siit moraal, et mida rohkem lapsi teed, seda tugevamana tunned, sest seda väiksemad lapsed on ja seda kergem on keerutada neid. Aga see on selline täppisteadus ehk tagantjärgi tarkus. Nii, ja varsti saame teada, ka paljul ei ole veel aega. Sest praegu Marika paneb ilusti aegu sisse ja siis kui kõik ajad on sees, siis saame teada. Ja tuleb üks neiu, tuleb kindlalt ülevalt veel. Ja neiu lehvivate juustega. Ja Marikal on valmisolek olemas juba ja nüüd tuleb järjekordne lõpetaja. Finišini ei ole palju aega enam jäänud ja tuleb ilusti lehviva lokkadega. Ja on aeg kirjas nüüd. Ja piha ees peab asfalt. Hea, et asfalt kõrgemal oli pandud. Ja selge, konkurendi eest jooksis ära. Muidugi on vaja täie hooga tulla. Marika valmisolek on olemas ja järgmine on number 154 tundub olevat. Ja nii ta on. 154 saab ka aplausi osaliseks. Tuletan siis kõigile meelde, ärge ka pärast autosustamist ära minge, sest lõpus on loosimine. Jah, olev tuleb. Ja jääb tal ka siis. Marika on valmis. Ja 111 ilusa numbri all. Ja tuleb finišisse palju kõrgema kohaga kui on number, nii et see on selline, jookseb palju parema koha välja. Et 111 numbri all ja kõik lapsed on rahul. Väga tubli olev. Issi, kõik lapsed kisevad issi. Väga tublid. Millal emme hakkab jooksma, nii et ootame selle aja ka ära. Ja tuleb veel jookseid. Või need juba on nii-öelda, ikka jooksevad. Nii. Ja ta võib särki küll vaadata, sest täna vist said 3 kiiremat, said uued särgid, nii et Marika on valmisolek.
ja number 167, väga tubli. Tegi pika maa ja valmistub siis. Poiss tahab poolmaratoni ilmselt joosta, aga praegu siis täna veel 8,8 kilomeetrit. Nii et, aga ei ole ka. Tagant tuleb vist veel või on need väiksed. Tulevad. Jah, et see on ikka. Ja tuleb veel lõpetajaid. Võitja finišist on kulunud 26 minutit. Võitja, kes siis veel ei tea, oli Dmitri Aristov ja naistest Hillevi Velba. Ja 144 saab ka kohe aja kirja. Kui tahame märjaga medalit, siis tuleb kuivaga võistlusi valida. Siis ei ole midagi. Just. Ja tuleb jooksjaid. Ei, need jooksjad on ilma numbrita seal. Tuletan meelde siis, kes Saaremaal ei lähe nädalavahetusel, siis võite minna laupäeval Mäetagusele, kus on erinevaid võistlusi, kaasa arvatud näiteks jooks. Kell 11 seal on mõisajooks. Erinevad vanuseklassid kuni 14-aastased poisid ja tüdrukud, absoluutvanuseklass. Ja me kõik nägime, et ületasid. Ja siis on ka seal diskgolfi ehk kettakolfi võistlus ja on ka laskmisvõistlus. Nii et laupäeval Mäetaguse mõisapäeval olete kõik oodatud ja tulevad siin siis sponsorite esindajad. Ka kohe finišisse, neile tuleb ka aplaus teha, siis on järgmine aasta veel paremad auhinnad. Ja kes keda nüüd siin lõpus veel? Marika, siin tuleb fotofiniš. Nii, vahepeal on nad 178 ja 227. Aga vaatame ära siis, kes keda siin lõpus. Kes ikkagi mees tundub, et võtab ära ja just torbikute vahel 178 on ees ja 227 või läheb 227 mööda. Ei, siiski hea läks mööda finiš siis lõpus 227, 178. Aga tegelikult finiši koridoris enam mööda ei tohi joosta üksteisest, need võtab mõlemad maha. Ja lihtne. Ja ühtegi auhinda ei saa keegi. Ei, tegelikult mõned auhinnad on veel, et ei ole ainult. Nii et varsti, ei ole palju jäänud aega. Nendel võistlustel, kus ma ise jooksen, on hea, et kui mina tulen, on teada, et on rohkem tagapool kedagi ei ole, aga siin tuleb ikka järjest peal võistlejaid. Ja täna, kes veel siis tahab rattaga kuskile minna, siis kella 7 kuni poole 9 on Jõhvis start avatud rattaõhtule. Kõik on oodatud. Ja 182 lõpetab ka ilusti. Aplaus talle, kui vaat, kui tublid olete. Aitäh, näed, inimene on rahul. Ja väga tubli. Oli raske. Oli, just, ma tundsin. Täies hinges. Aga kuskil ei ole kirjas, et peab kerge olema. Ärge küsige nii raskeid küsimusi inimesel finišis. Nii on tulevad ratturid, kes peaks olema varsti stardis Jõhvis. Jõhvis on start siis Valge Haupu traktori juures. Ja kes siis tahab koolimajja, siis koolimajast saab seal kõike head teha. Nii, aga tundub, et Marika paneb seal viimaseid numbreid sisse ja siis saame teada, kas on kõik ilusti finišisse jõudnud. 57.05 on väga hea aeg, palju parem kui 57.06 oleks olnud. Et väga tublid. Nii, ja ärge siis jooksed kaugele ära minge, sest lõpus on ka loosimine. Ja loosimine on kõikide osavõtjate vahel. Nii et nii tillojooksjad kui ka suuremad jooksjad.
ja kohe-kohe siis ütleme 5 minuti pärast algab autasustamine. Так что примерно через 5 минут награждение начинается. 5 minutes to award ceremony. Nii et oleme valmis.